tapada rong along donni hem puthot chumang atum menang ke kai thu nijang Karbi long amreng constituency kaparlo Meghalaya chumang atum pen puthot pini paipaya cheklo niphai gor player ni tapada rong donni hem menang ke kai thu Assam lape Meghalaya sarkar tumpen apong chingwai dera phis dame hada ke dora da tum non puan ta ning samjin pen do thak long wang welang ing samjin pen ke do ke thak long ji kalisi jo arni ke kat nang ahem ade jo arni me ke kai kapalang no lapuson loksi hada ke dora da tum non puan chitale chechak nang bom lason pulote apong ka chingwai rada phan kapang room ke pia lelo mate hada ke do rada tum aphan ning ka pathe chot poma News Tech Report Karbi 24/7 News Dei kahilo kare de ciru nang dei ciru ri nang hem lo bu mi chuke hem lo mi chude lo di nang hem ke ding ga bang kai de lo to ma thanang nai lo dei to ni tum nang li lo to dah nang li hem lo ga hem chuke ba to ciru yi mati Pangapa Chumang tum dak wang pensi tapat rong pinangan donia hem mekai kang lo la pena munit tu ke lahin lo yo la puparai ala theng pi ke ang long si dolo